Salom, horas madihita sa luhut na. Di hamu akadamang dohot dainang, manang di dia hamu maringanan. Tangiang nami toktong mahamu di bagasan hai pason, dohot pangaramotion itu hatta Jesus Kristus. Adorak sota paradi hatan itu hatta, jumulu mahita martangiang. Asini rohama di hamu dohot dame, siad debata amata, dohot sian anak na Tuhan Jesus Kristus tuhatai. Amen. Jamita di partangiangata, imana tersurat di buku Parjamita bidutolu ayat 10 sada rodi ayat 15. Laus turpuki managabe epistel tuminggu pasiahon dung Trinitatis tanggal 6 Agustus 2020 tolu. Hujaha marihita tapai hutihu madi bagasan rohat tabi. Alayang goibana denggadu saluhut nai dibahed ditiki halehetana. Ditopahod dohuhut roha hanguluan saliling-liling na tu bagasan rohana sida. Holan na sodapok jolmai sulikiton na jadi-jadian na jinadihon ni debata sian mula-mula sah rodi ujung. Dibaheni nungatung hutada dangadong na duminggad di nasida dana marlas ni roha dohot na mabahin na dinggan saliling di nguluna. Akup ni tahe manang ise jolma namangan dohot na minumi. Dohot marnida na dinggan marhiti sian ulaw na silehon-lehon ni debatado nangi. Nung atung takas suboto luhut na binahin ni debata ido na hot rodi saliling-liling na. Daktar bahe jolmai manabay tu si manang mangurui siani. Di bahid debata pesongoni asama biar jolmai mida ibana. Manang ahan na masa nuaeng nang dung masa dui. Jala manang ahan na masa sugut pe nungadung masa dui di narubi. Ay diulahi debatado mangalului naung salpui. Imahatan itu hatta. Dihamuak kadongan saha porsiaun. Padohan indah pada waktunya. Lehek dui ditikina, juk-juk dui tabigi, jala mungkin hita sadiri pe, hiado madok hatai tudongata ditiki masa tunasida, sahit manang sitaonon. Rohatan yan, asapos do rohana jala tarapul. Alai belum tentu tarjalo rohana hatana tadoki, di bagasan nasangobasi. Contoh na rupani, gabe diamputasi mapak na alani diabetes, sahik gula. Dungi roma hita madok, indah pada waktunya nita. Olo dora laus dia lusi hita, dihana dona indah. Nadi ponggol pak niba, say indah do penimmu. Laus indah rupanhi. Tentu mabigi komentar si songoni na madok hataipe, laus olo dora gabi ragu di hatanai. Hai dia dututu, gabi laus ninna. Laus hita sendiri pe belum tentu berterima di hatai molotongod di keadaan naso menguntungkan hita. Misal narupani ikon gulung tikar maibana ala so mampu bertahan ala ni kopi sapulusiai. Dungi roma hita madok indah pada waktunya nita pasti do maul tarjalo rohana hatai. Hamuak kadongan saliling sotaida hasil na memang maul do taat tu si padohani. Dung pe adong hasilna roma hita madok. Oh, idu hape maksud ni namasai ninna. Adong masahala raja na hobi marburu disadati kilahu manasida marburu tutobak dohotak kapengawalna. Ala hurang hati-hati rajaon gabe tarsiak matanganna ditiki mangarit anak panahi. Ponggol masada jari-jari nei. Lunguma rohani rajau jalahat citia dihilala. Dicoba kapengawal nai dunian menghibur ibana. Alai dang mampan. Roma sahalak pengawal nama dokter rajau. Apapun yang terjadi raja patut disyukuri ninna ibana. Mabegei rajau lamos tok rohana. Disuruh matu pengawal na asing. Ada asa dipamasuk itu hurungan. Dah ngadok kasiani. Ninna rajai ala ni muruk ni rohana mabigi hatanai. Halak ngahacitan didoki dope iba bersyukur. Bukannya menghibur malah bersyukur.
Urang ajar. Ninna rajaon. Pamasuk itu penjara. Ninna matu pengawal na asing. Akhirnya dipamasuk matu hurungan pengawal nama dok ikon bersyukur nak kiningan. Dung manang napiga liling. Lahoma muse merburu rajaon do taka pengawal nana asing. Dung malum tangan nai rupani alai. Nga pasti dang adong bejeri-jeri na sana. Manang nabuhame di tongan ito baki gabe marserak manasida. Hurwa manang alani asik na namarburui. Si raja do sahalak pengawal na pulik siya robongan. Jaladak pigadan ditakup suku primitif na adong dito baki manasida. Naing siaton nama gabe pilihan. Korban persembahan kepada dewanya. Duk songoni dak tarela nasida na dua bekiada ni. Pokokna nga di ujung piso be hosa nasida. Akamang dohot tamuinang padok na suku primitif pon molo naing mamiliho pilihan na tu dewa nai ikon na somartias do. Lapatan na tang bui na cacat. Dung di pareso rajai do pengawal nai didapok ma jari-jari ni rajai ngamagu sada. Duk songoni sudah may bana dipilihon. Gabi pengawal nai ma jadi gabi tumbal. Ditarikom ma rajau dito baki lau ma akahalak suku primitipon mabuan pengawal si sahalaki asa mamilihon ibana tu dewana. Duk songoni berusaha merajau mulak tu istenana. Dengan susah payah akhirnya sahat maibana. Tu harajau nai. Hola sahat ibana tu istanai mamitor perjulu madilului ibana. Pengawalna na dipenjarai. Didok ma asa dipalua ibana. Dung dipalua didok rajau ma tu pengawalon. Mau lihat ma diho pengawal. Alani jari-jariku na terpotong ma. Ubah hedang jadi au gabi pilihan nyaka suku primitif na jumpa kami di tobaki. Hai ditakut dohami naing pilih hononna tu dewana didok. Alai dung di pareso jari-jariku dang disi besada gabi ditedak ko mau songoni gabi dongamu pengawal na asingima dipilihon nasida. Ninna rajau merupani merberita taringot tu pengalaman na di tobaki. Tohodo hape nani dok mi ikon syukuran du sudi ninna rajai matu pengawal nai. Pengawal petong mama dok mauliate tu rajai. Au petong ma hudok mauliate innai bana. Tuani ma raja nami au di penjara. Au soi au hiad dora nagabe tumbal. Ninna ibana marupani tu rajai huhu madok mauliate. Hamu kadongan buidu masa tu hita songon na masa tu rajai. Saya tak pikir na salah na nidok-nidok ngani. Hape dung taida hasilna disima hita sadar. Alai si patah hasil naon olo do macai liling rupani. Gabe maul tarjalo rohata. Tohodo hape indah pada waktunya. Nitama dung dapot hasil nai rupani. Songonido tuna diamputasi pak nana digijang na tanok nak kini ngani. Auso diamputasi hian pak nai mungkin ngasudi daging nai iko busuk di bayi sahiti. Taboto do sahit diabetes te. Mulu na julu didok may rupani aji turtur. Duk peliling lam dia tusi ibana ma lapatan ni hatay. Anggo dimula nai daktar jalo rohana. Padohan indah pada waktunya lehek dua ditikina ikon berengot tadui sian sudut padang ni debata jala idota sian tiki ni debata dak sian tikita. Jadi molo didok indah pada waktunya marlapatan indah pada waktu Tuhan, indah pada waktu yang sudah ditentukan Tuhan. Holan itu tu juk dodang dapok rohata najina dihon ni debata sian mula-mula saat roh di ujung sulit menyelami pekerjaan yang dilakukan Allah. Bahasa dang dapok rohata ala juk tapaksa iko songon na di pikiratai songon na di rohatai idu mabain. Alani mulo tadok indah pada waktunya tapaloas matu hatai paturehon. Ai ibana do na mabahen lehe ditikina dak kita.
Dungi tay hutom matikin ni Tuhani. Tay hutom merencana manang nasinakapan ni Tuhani di nguluta. Isarani na mengikuti film lepas tak sinetron nate. Tatotom ma sahatu na sidung. Jala unak pitor tabay kesimpulan. Hape satu ngadala dupe film na irupani. Dajuk-juk dosongoni ngahuboto ininna. Hape suarong na binotona. Pilit siyan na binotonay. Tuhatay do sutradara kehidupan. Tuhan itu na mengatur skenario kehidupan tahun. Dia yang tahu kapan dimulai dan kapan berakhir. The end. Ibana do nama boto di episode papigaho di nguluon masa on masaan. Hanggo hita holan aktor dohot aktris na do. Unak tabahin skenario sendiri ate. Tai hutom ma skenario naung tinutuhon ni Tuhan ni. Manang na piga episode ngulu taon Tuhan do naubotosa. Adok kita nauboto piga episode ngulu taon. Adok kita naubotosa piga lilik kita mangulu. Molo tabotoi justru gabe so menarik do na manguluon. Taingok masih Job. Apakah dia tahu bahwa dia sedang diuji Tuhan? Tang dibotoi banai. Au sugari di boto ibanai pasti dodohonon na sandiwara do sudina manguluong. Jadi ngulu tahun dada sandiwara tetapi real doi sian pamotuan ni Tuhata. Alani dohonot tama ikon indah do pada waktuna. Dungi iko porsia do hita songon nani dokna di Yesaya 55 ayat 2 rodi ayat siai. Ai dada pikiraku pikiranmu nai. Jala dada dalam muna akadalaku ninna Jehovah. Ai songo tibo ni akalangi sia tanoon, songo nido tumibo akadalaku sia dalam munai. Jala akapikiraku sian pikiran munai. Na pasti dangadong sakap tu hamagoan sakap ni Jehovah. Sakap tu nadingka do di sakap itu hita. Idu na nidokna di Jeremia 20 sia ayat 10 sadai. Ainu ngatakas suboto sakap akan ahu sakapi taringot Tuhamu ninna Jehovah. Sakap hasonanga do tahe dada Tuhamaguan. Asa au mangaleho Tuhamu ujung na hinalungut tomuna. Merdumutusi akamang dohot tamuinang songon na nidok na di ayat 12 ima. Danga dong be na dumingga di hita. Dana marlas ni roha. Dohot na mabahin na dinggan saliling dingoluon. Ima ulauta. Jala ima sipatu pauta. Hamu dongan saha porsiaon. Arong dope tulunari didok di bagasa turpukon na ikon si hangulu honota. Asing ni padohan indah pada waktunya nakirupan ni. Na perjulu manang ise jolma na mangan dohok na minum dohok na marnida na dingkan marhiti sian ulaw na taingok ma si lehon-lehon ni debatado nangi. Si lehon-lehon ni debatado eh. Tohodo hita na luja mangula. Alay mariswang do na taulay molo so di pasu-pasu Tuhani. Alani sutungadong na margijang ni roha. Na madok alani ibana do ubahin buy ibana mga do minum. Molo adok penuaing si pangano do si inumod di bagas tabi. Taingok ma si lehon-lehon ni Tuhani do eh. Si patasay adong do siyan hitaon na mga rajumi holan alani guguna dohot usaha na sa diri doi ubahin na adong. Lupa ibana ise mga lehon ito ibana. Dus may sungod danak na dileho bapak na hay ni manuk pahani ayam di ibana di tikimanga di restoran. Dung di pangido bapak na isaotik siya ni ibana gabi di danakom ma gak mau aku ini punya aku. Roma bapak na musim madok, bagilah bapak sedikit. Kan bapak tadi yang ngasih sama kamu. Nina bapak nai marupa ni sesongon na mangilim. Geleng nai. Dia lusi geleng nai mamuse. Enggak, ini punya aku. Gak mau aku ngasih ini bahan. Lupa ibana bahwa bapak nai do mangalehon itu ibana. Itu bukan punya dia. Napadua honak kamang dohot tamuinang. Luhut na binahin ni debata, ido na hot rodi sa liling-liling na. Daktar bahet jol may manabay tu si
manang mangurui siani. Di bahid di batape songoni asa mabir jol may mida ibana. Akamang dohot tamuinang anggo babay ni jolma olo do mubauba. Saunari olo do songonon marsugut nga songonam muse. Jalalaos olo do gabiso jelas. Hok do na binahin ni debata. Contohna, sian panopaunipe nunga sian arah timur parbicar na matani ariate. Datu ngarong nabui pahosikko ni. Misalna ala suguru hatta gabita putar asasian arah barat bicar matani ari. Tangbui. Yesui ala suguru hatta rupani gabita papidda pamangano tupudi. Unang bidijulu. Ay pagudaku hata-hatana. Tangbui. Nunga songoni diatur debata. Jadi patut dohita menghormati, menghargai. Hata mabir manang takut di ayat saplopati, boy di marlapatan, hormat, diparsangapi. Jadi bukan takut dalam arti gentar. Na patuluhon sebenarnya tangadong dihasiang anon naik baru. Na masa nuaing naundung masa dui. Termasuk do na naing masa sugut naundung masa dui. Lapatan na nataida nuaing siya jadi-jadian ni debata dimula na idwi. Tanga dong natinopa ni jolma. Molo debata mencipta dari yang tidak ada menjadi ada. Anggo jolma siya na adong do gawe adong. Alani tang boy do honota jolma pencipta. Mungkin sederhana nara do honota. Holan na mendaur ulang siya na adong do jolmai. Didok-dongan, nuaik pi adong HP, tangadong ina julu, nin narupani, isi man do. Guarna do nuaing didok HP. Anggo bahan ni HP, siya naung adok kiadwi. Didok na bura pi adong pesawat, isi man do. Siya naung adok kiadwi, dibuat bahan narupani. Atong bohana ma, baulaw tatahalak com masudi. Jalatadok ma indah pada waktunya. Lehek dui ditiki nabi. Amin. Martangi yang mahita. Moliate ba diho Tuhan dihatam na kubigi hami. Pasu-pasu may jala paurato di bagasan rohanami bi. Asa di parbuiho katami parbuin na denggan. Di bagasan Jesus Kristus martangi kami tuho. Amin.